umwana Adeline naje isenimwe n'uwo biri kumwe naje nabemereye hariho ikivi hariho ibintu tuvuge twebwe ababyeyi tuko turatanga ati iki kintu twagihaye umwana ugasanga abacamanza barabihinduye ikintu twagihaye umwana ntigisubira yaba twebwe twose abacamanza nabindiko ndabivuga umwana bamuhaye itongo tukamuha ico kivi tuba twakimuhaye ubundi mwana je biri mu mutima abana uko nababyaye ndabategurira amakado ndabaha urabyumva neza abacamanza ntibazosubire twakazi ibintu bihindagura bateranya abana batumve neza abacamanza ico kivi bakibahaye